Our journey is far from complete. The rights for which the presidents of Sharpeville fought. Mongameli weli uCyril Ramaphosa uthi liyaqhuba idabi lokuqinisekisa ukuba abemi beli bayaxhamla kumalungelo abo. Hayi, kuyeziwa, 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 soze kuziwe tu. Iminyaka yonke kwahlala kuziwa, zange kubekho nomnye unyaka wokuziwa, zizithembiso qha. Abahlali eUnit P eMdantsane eMpuma Koloni basalindele ukungena kwizindlu zabo ze-RDP nanjengoko zisonakaliswa ngoonqevu. Kwezemidlalo, iBafana Bafana iqubisana ne-Andorra kumdlalo obuhlobo ngokuhlwanje ngentsimbi ye-11. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlwanje. Andambi ndodwa, ndihamba noPhumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzonzundu. Ukanti ezingena ngoku zithi akasekho emhlabeni wayesakuba ngumlawuli oyintloko eSteinhoff umnumzana Marcus Jooste. Iingxelo zitho kaJooste uzidubulela ngcolo ngethuba ebanjwa. Ezi ndaba zokuzibulala kwakhe zizemva kokuba igunyabantu lezezimali nelijongene nokusetyenziswa kwemali ngentembeko iFinancial Sector Authority lohlwaye uJooste isixamali esingange-475 million rand. Mongameli Cyril Ramaphosa uxelele abemi beli ukuba eli lizwe lisajongene nedabi lokuqinisekisa ukuba bonke abemi balo bayangcamla kumalungelo abo awalwelwa ngamagorho omzabalazo enkululeko kwiminyaka yo-1960. Umongameli ubesenza intetho ephawula usuku lwamalungelo oluntu eSharpeville eSidibenge eRhawutini kumsitho wokukhunjulwa kwamadela-kufa athi abulawa ngethuba enyanzelisa ukubuyiselwa umhlaba ekwanyevulela isinyanzeliso sokuphathwa kwezazisi ingakumbi ngabantu abantsundu. Umongameli Cyril Ramaphosa uthe kusekude engqinibeni phambi kokuba wonke ummi weli angcamle amalungelo awalelwa yimidaka yeli eSharpeville ezenza idini kurhulumente wengcinezelo. While our journey since 64 years ago has been remarkable, while our 30 years of democracy have seen great changes in the lives of South Africans, our journey is far from complete. The rights for which the presidents of Sharpeville fought, the rights that are now enshrined in our constitution, have yet to be fully realized for all South Africans. OkaRamaphosa uqhube wathi igazi labo alizange liphalalele ilize kuba mkhulu umqela osele wanjiwe ukuphuhlisa eli lizwe. We've made enormous strides in securing the right of everyone to a basic education and to the progressive achievement of access to further education. We have achieved almost universal access to basic education, and we have massively increased access to higher education and training. But there is still much more that we must do to keep young people in school until matric and to improve the quality and the relevance of what they learn. Umongameli uthe esakhuthaza abantu ukuba basebenzise ilungelo labo lokuvota waphazanyiswa kukuyeka kobuxhakaxhaka obuhambisa imvakalozwi. Ka di-29 tsa May re ya dikgethong hape. Nge-29 kaMeyi siyavota, ndicela nisebenzise olo lungelo lenu lokuvota ukuze abantu bayazi ukuba ninalo elo lungelo. Hore mang le mang a bone hore rona re le batho ba mona South Africa re na le tokelo. Umongameli ulebele ngokukhankanya ukuhlonyelwa kolwimi lwezandla ngokusemthethweni njengelinye inyathelo elibonisa uMzantsi Afrika ongenamkhethe oquka nabo baphila nokukhubazeka ngeendlela ezahlukeneyo. Kusenjalo, imibutho yeli yezopolitiko eyahlukeneyo nayo ibuthelene kude kufuphi nendawo apho uMongameli Cyril Ramaphosa besenza khona intetho yosuku lokukhunjulwa kwamaqhawe awele edabini lokulwela amalungelo abemi beli. Iinkokheli zala maqela zitshintshiselene ngeqonga zikhumbula imidaka eyabulawa ngamapolisa kurhulumente wengcinezelo eSharpeville ngo-1960. Ukanti i-PAC itsho ityhola uMongameli Ramaphosa ngokwalelela iqela ukuba lingene apho likhoyo ilitye lesikhumbuzo lamaxhoba. The president of the country refusing us to get inside the memorial site. In fact, this man is using state resources to stop political parties to come in the memorial site of another party. So it just doesn't make sense. On that day when the police took it upon the people to gun them down for human rights, they did so in Marikana. They did so in Langa. Today, they are watching as 73 South Africans are being killed every day. We are saying there shall never be human rights until every life is safe in South Africa. The best way to resurrect them is to ensure that we return the land back to the people, because they died for the land. They were in a struggle for the repossession of the land. I'm saddened, but at the same time, I'm deeply touched by the cooperation that I see happening with all the parties, because all of us, we want the best for our country. Ivakalise ukukhathazeka inkulubaphathiswa yephondo laseMpuma Koloni ngokubhengezwa komasipala iNelson Mandela Bay njengeyona ndawo ineziganeko zokubulala ehlabathini. OkaMabuyane ubethetha kumcimbi wokukhumbula isiganeko sempalalo-gazi i-Uitenhage Massacre eKariega. Esi siganeko sehla ngomnyaka ka-1985 apho kwabhubha abantu abangama-35 kusonzakala abangama-27 ngethuba amapolisa evulela ngerhuluwa kwinginginya yabantu ababezimase umngcwabo kwilokishi yakwaLanga. Iintsapho kunye namaxhoba enyhikityha yokufa eKariega kunye namagosa karhulumente ahlangane kumangcwaba aseBhucwa ukukhumbula loo matshantliziyo omzabalazo naphulukana nobomi ngomhla wama-21 kweyoKwindla ngo-1985. Sinomnqweno uba urhulumente wethu ababonelele amaxhoba, asibonelele banam ndiphathe xhoba uba ndandikhona edabini. Ke sinethemba uba uyathembisa ipremier wethu uba ifoundation naye sizawusebenzisana nabantu baseTinarha. I-Uitenhage Massacre Foundation ithi abantu baseKariega babengakhumbuli inyhikityha yokufa eSharpeville ngethuba abantu bephulukana nobomi babo kabuhlungu, kodwa babezimase umngcwabo. Wongeza ngelithi umasipala ombaxa kufuneka akhathalele iindawo zezikhumbuzo zamaqhawe enkululeko kwaLanga. We have been saying for years now that they need to improve that heritage site, in that they must build a precinct for us. We've been raising that for almost more than 10 years. Umasipala waseNelson Mandela Bay uthi uzakwenza konke okusemandleni ukukhusela iindawo zezikhumbuzo zamagorha enkululeko. We've spent more than 23 million in fixing that precinct alone, and we are still committed to fix it, but this time if we fix it, we'll have to identify someone who's going to man it, so that there's a live work that is done in that precinct. Inkulubaphathiswa yeli phondo ikugxekile kabukhali ukonakaliswa kwezi ndawo zezikhumbuzo zamaqhawe enkululeko, ze wathi ezi ndawo zitsala abakhenkethi kwaye uninzi luyaxhamla. Looking after these monuments is key important. So we've got to really up our game, municipality working with the province, working with national to build a proper monument. I'm looking for a better monument where we were, the monument that probably would be similar to what we have done in Bhisho. Kwiindaba zethu kuChannel 163, ndinguSiphosethu Booi, ndiseKariega. Iminyaka engaphaya kweshumi iintsapho ezingama-27 eMdantsane eMonti zijonge enkalweni ekubeni zakhelwe izindlu ze-RDP. Nokokunjalo isebe lokuhlaliswa koluntu eMpuma Koloni sele likhuphe izigidi ngezigidi zeerandi kwiphulo lokwakhelwa abantu izindlu phantsi komasipala iBuffalo City. Iingxelo zithi maxa wambi izindlu zabantu zithathwa ngabo bangenalungelo lakuxhamla kuzo, ngelixa ezinye zingade zigqitywe ukwakhiwa. Umakhulu uNodidi Misani onama-84 sidlamazimba uhleli kweli tyotyombe iminyaka engaphezulu kweshumi nomlingane wakhe ode wasweleka besalinde ukuza kukaNxele. Yho, iminyaka ndisanoba kungakanani, kusekho nomyenam wabhubha sijonge ezaa zindlu. Ubhubhe zikhona ezaa zindlu kuqala kwazo. Abahlali batyhola umasipala weBuffalo City ngezithembiso zamampunge kuba nezindlu ezishiywe esithubeni zijike zayimiqolomba yolwaphulomthetho. Nabantwana ke ngoku batshayela ezi nto zabo apha. Awunawuthetha nabantwana, abantwana baza kufuna apha wena. Asikhuselekanga uba asibiyanga nobiya thina, siwesi ke asibiyanga, sisemfuleni. Apha abantu bayabulawa apha, abantwana bethu bareyitshelwa apha, kuyaqhekezwa apha, izinto zifihlwa kula mabhodlo. Uba ngaba ukhawunsile niripota kuye nekomiti, hayi kuyeziwa, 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 soze kuziwe tu. Iminyaka yonke kwahlala kuziwa, zange kubekho nomnye unyaka wokuziwanga, zizithembiso qha. Kwezinye izindlu oonokontraka baphele emehlweni bengekagqibi ukwakha. Kungokunje usodolophu wesixeko iBuffalo City, uNkosikazi Princess Faku, uthi baqeshe oonokontraka abatsha ukugqibezela umsebenzi wokwakha izindlu ezimalunga ne-695 kulo mmandla. Kanti abantu baphefumle ukuba luthetha ntoni kubo olu suku lwamalungelo oluntu. Ndiyazibuza uba inoba ngawaphi la malungelo singathi siyawabona apha eSouth Africa xa urhulumente ekwazi ukuthatha lo mntu umoshe omnye umntu ahambe omfundisa phaya agraduate, kuzothi lo ungcikiviweyo ufumanise uba nje uhleli apha emakhaya akenziwa nto. Ewe, msasazi, wenza ngokwaneleyo ukwahlonipha amalungelo, kodwa ukwalawula wona uyehluleka ukwalawula la malungelo. Uvota, msasazi, sizawuvota, kodwa shem urhulumente wethu hayi andifuni uxoka, usiphoxe kakhulu kuba kuyo yonke into ayisithembise yona akukho nenye ayenzileyo. Ayikho into abayithethayo ngaphandle kwaloo voti, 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 voti. Voti ezo sizenzayo emveni koko kwatsho basibaleka, bawuhlala le ipalamente, sabona besozela la palamente. Akenzi ngokwaneleyo tu urhulumente ukuhlonipha amalungelo abantu, baze abantu xa befana uba bafaka umnwe bavote qha. Inkulumo kamongameli ibizokhuluma nje ngokhetho lolo oluzayo, bebezoyikhankasela nje benopanyaza lisofa, ayisizi ngalutho-ke thina abayezinye iy'nhlangano. Nkosikhona Mathera uthi akenzi ngokwaneleyo konke konke ezilalini zisakha amanzi emilanjeni noxa kulilungelo loluntu ukuba ubani afumane amanzi acocekileyo. Mawande Qhinebe Chophela uthi msasazi wam, mna ndisabona kusekude engqinibeni kwaye amalungelo ngawabantu abathile. Jonga mna ngale mini yamalungelo oluntu ndikwamlungu, so iyabonisa nje uba kusekuninzi ukusilela ngakurhulumente, msasazi, utsho sexhorha. Uzolani Kadosini Ncanda uthi akenzi ngokwaneleyo tu, ubahlonipha xa efuna ivoti qha, utshe kutshikitsha eKatkop. Njengoko ilizwe loMzantsi Afrika namhlanje liphawula usuku lwamalungelo oluntu emva kweminyaka engama-30 lazuza inkululeko, kodwa kusekho abahlali abasasokola ukufumana amanzi okusela acocekileyo kwiphondo laKwaZulu-Natal, njengelali yaseMadiyane eNkandla esaxhomekeke kumatanki amanzi aziswa kwiindawo abahlala kuzo. Inkinga yamanzi, ngane yami, sekunesikhathi iqalile, sekunesikhathi noma ngingasakhumbuli ukuthi kwakuyiphi inyanga, kodwa kusukela ngonyaka odlule kwenzeka into ekanje. Isikhathi esaqala amanzi siwenzela afike kahle, besikwazi ukuwafaka nasetankeni, njengamanje awasaphumi nje. Mhla ephumile kufanele ngabe ayaphuma, kuphuma amaconsi, ngane yami. Umama uShandu uthi akasiboni isizathu sokubungaza usuku lwamalungelo abantu. Cha, impela ngane yami, angizizwa ngifisa ukulibungaza usuku ngenxa yokuthi amanzi, njengoba nje ungibona ngime eduze wale mgqomo, ngane yami, bengithi ngizokha amanzi ngoba bengibone kuphuma amaconsinyana empompini, asenqamukile-ke nawo lawo maconsinyana. Kanti-ke uhulumeni uthi inkohlakalo ngenye yezingqinamba eziholela ekuntulekeni kwamanzi eNkandla. Sifuna abantu kuphele yokuthi bawuthola amanzi ngokushintshanisa, kodwa amanzi bawaphuze nje usuku zonke. Kanti bekade ngilapha eMfolozi la khona iproject ka-33 million engayithula isiphelile, imizi engaphezulu ka-711 esikwazi ukuphuza amanzi usuku nosuku. Siyalwa-ke nalokho njengoba la iKing Cetshwayo nje silwa nanenkohlakalo le yey'moto lezi ey'qashwayo ihambisa amanzi emphakathini, uba ngafica ziyinqwaba iy'moto ey'qashwayo bosonkontilaka kuthiwa yithuthela abantu amanzi. Athi na cha, yingani kungathengwa iy'moto ukuze kongiwe imali? Yabakhokhintela zathengwa-ke iy'moto, kumanje nje asenayo imoto ebolekiwe ezangaphakathi, iy'moto yizona esizama ngayo. Umama Shandu ungomunye-ke wabantu bakuleli abaningi abangayigqizi qakala imigubho yokubungaza usuku lwamalungelo abantu. Ezindabeni zethu ku-Channel 163 ulethelwa i-Newsroom Africa, nginguNtando Mnyandu eNkandla, enyakatho yeKwaZulu-Natali. Umphathiswa wezempilo eMntla-Ntshona umnumzana Madoda Sambatha uvule ngokusesikweni uvimba wamachiza iDr Kenneth Kaunda District Bulk Pharmacy eVentersdorp namhlanje kumasipala wesithili iJB Marks. Eli linyathelo lokuphucula ukunikezelwa kwamachiza eluntwini kumaziko ezempilo asekuhlaleni. Abahlali baseVentersdorp kwiphondo laseMntla-Ntshona abasayi kusokola ngokufumana amayeza xa behambele amaziko ezempilo asekuhlaleni. Oku kulandela ukuvulwa ngokusesikweni kwekhemesti eza kuvala lo msantsa wokushokoxeka kwamayeza kumaziko ezempilo, iDr Kenneth Kaunda District Bulk Pharmacy. This one is the first one to be opened in the province. We are supposed to have four, one per district. This is the first one. The next one that is ready for opening is in Ngaka Modiri Molema in Delareyville. The reason we have them, we are decentralizing distribution of medicines to each district to be closer to where people are so that there's no gap between facilities and where we store our medical supplies and pharmaceutical supplies. Ukanti ukwakhiwa kwale ndawo kudala imincili kubahlali abakholelwa ukuba impendulo kwimingeni abajongene nayo yokufumana amayeza. Ke itumetse thata. Ndonwabe kakhulu kukuvulwa kwale khemesti ngoba uninzi lwethu ludinga amayeza yaye asimazi nonobangela ukuba anqabe. Abantu abaninzi bade basweleka ngenxa ye-asthma kuba kungekho mayeza. Njengenxalenye yemali-ngxowa yezempilo i-NHI, eliphondo ke lizimisele ukwakha ezinye iikhemesti ezikumila kunje. Iqela leBafana Bafana liza kuthabathisa apho beliyeke khona kwitumente ye-AFCON xa lingquzulana ne-Andorra kumdlalo obuhlobo nozaqala ngentsimbi ye-11 ezinzulwini zobusuku ngokuhlwanje ngokwexesha leli loMzantsi Afrika kwibala lase-Annaba kwelase-Algeria. Ayifikanga igalelekile imini ibikade ixelwa nalapho iqela lebhola ekhatywayo leli iBafana Bafana liza kungquzulana ne-Andorra ekwindawo ye-164 kumanqwanqwa ehlabathi kumdlalo wobuhlobo ngokuhlwa nje. Amakhwenkwe kaHugo Broos aya kulo mdlalo imisila iphezulu kulandela ukuqhuba kakuhle kwitumente ye-AFCON yakutshanje nalapho ezifumanele imbasa yebronze emva kokugqiba kwindawo yesithathu. UHugo Broos uza kusebenzisa lo mdlalo ukunika ithuba abadlali angakhange ababize kwi-AFCON. Ukanti le midlalo yobuhlobo iza kuba yingabulazigcawu kumalungiselelo emidlalo yokuzibekela indawo kwindebe yehlabathi. Lo mdlalo uyaqala ngezikabhadakazi ngentsimbi ye-11 ngokwexesha leli loMzantsi Afrika kwibala lase-Annaba eAlgeria. Ukanti emva kwalo mdlalo eli qela lasekhaya liza kujongisa imibombo kwikomkhulu lase-Algeria i-Algiers nalapho liza kungquzulana ne-Algeria ngoLwesibini ze libuyele ekhaya kusuku olulandelayo. Nanguthabile Makhaphela nemozulu yangokuhlwanje nangomso. Nkosi kakhulu ke mamqwathi kwideska yakho yendaba, mandibulise ndaba kaloku mbukela apha ekhaya uzinzile wena ngolu suku olukhulu kaloku lokuphawulwa kwamalungelo koluntu leke siyibiza ke Human Rights Day namhlanje. Bethuna kaloku mna ke igama lam nguThabile Makhaphela uMamthembu. Namhlanje nangomso nantsi inkangeleko yemozulu. Siyavula ke bukela kwasekhaya ngokuphawula ngokubanzi iingxelo zethu ke zemvula, imimoya, ukutshisa okugqithe kakhulu kaloku kwelanga, futhi bukele zibikwe kakhulu ezomvula ngamandla phaya ephondweni laseGauteng njengaphaa kumantla welaa phondo ePretoria eTshwane ngo-17 degrees phaya xa bevuka kwasekuseni, futhi kuphole kamali nje. Kunomaqondo wakho ke bukela phantsi naphezulu, sivule phaya kaloku eMpuma Koloni njengaphaa koKaladokhwe enqamini yeli phondo phaya ngo-19 degrees ekuseni, kusasebekele kakhulu phaya bukeli ngama-39. Nantso ke bethuna kaloku imozulu apha eFree State njengaphaa kwincam eFicksburg phaa bevuka kaloku ngezo ntshizane zemvula zakhela 15 degrees, baluvale kakhulu ke bukela lwasuku futhi kubutshisa phaa ngorhatya ngama-31. Nantso ke bethuna kaloku imozulu phaya ephondweni lethu eNtshona Koloni njengaphaa kwiindawo ezifana phaa kaloku eWorcester kumazantsi eli phondo kwasekuseni phaa bavuswa lelaa shumi nje likhatshwa sisithandathu, baliqosele kamandi ke bukela usuku futhi ngama-33. Ngebejeje ke bona phaa ephondweni eNorthern Cape ngomso nasenza kumni ngorhatya futhi eKuruman ngo-17 degrees bukele phaa ekhaya futhi kuyatshisa phaa ngorhatya xesha lasebusuku phaya nezo mvula zisabikiwe ngo-30 degrees. Kanti yona imozulu phaa ephondweni laseNorth West ngomso njengaphaa eKlerksdorp kwasekuseni futhi lishumi nje liphole kamandi likhatshwa sisithandathu kube butshisa phaya ngorhatya futhi naloo mafu nje qabaqaba ka-29 degrees. Naso kaloku bethuna imozulu phaa ephondweni bethana apho sikhoyo kaloku kuseGauteng njengaphaa kumazantsi eVereeniging kwasekuseni ngomso kuye kaloku la 15 degrees bavala usuku lwabo futhi ngama-20 nje mbukele ekhaya kukhatshwa kaloku siso isithandathu. Zebejeje phaa ephondweni liphakame kakhulu likumantla apha eMzantsi Afrika lona ke lo phondo lipha kaloku eLimpopo phaa koPhalaburo kwasekuseni futhi nguye kaloku bukele lapha 20 degrees kanti ke baluvala usuku futhi kakuhle phaya ngama-30 nje abantwana zebejeje phaya futhi ephondweni. Kodwa ke bukele kupha kaloku eMpumalanga iindawo ezifana phaya eMelo kwasekuseni phaa bevuka ngo-14 degrees bavala imini yabo futhi bukele ngezomvula kakhulu phaya ngorhatya nasemva kwemini ka-24. Xa siqukumbela kaloku bethuna nemozulu yethu phaya ngephondo lethu lokugqibela KwaZulu-Natal njengaphaya ePhongola ngo-18 degrees phaya ekuseni balusokola suku futhi ngamafu nje yonke into ngapha ngobusuku futhi ka-29 degrees. Bethulana ngoza ndikuthembe kangaka xesha elimyole. Bukela ungazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Iindaba Zethu 163. Kamnandi wethu.